寂寞里，你孤独走在旷野里，月光美丽，无法抵抗，是否爱的试探有苦有痛有毁灭更有背叛，这是冰冷破碎旋律，哈利路亚，哈利路亚，哈利路亚，哈利路亚，哈利路所有失落，我也曾经一样走过，但你不知能向谁诉说，是否灵魂深处微笑声音有回答更有呼唤，你活着的每一口呼吸，哈利路亚，会为你祈求，愿你记得美好生命要自由更要赞美，我唇上已无他语，哈利路亚，哈利路亚，哈利路亚，terkasih dalam Tuhan, 在主内的兄弟姐妹们 ，Gereja Katolik Paroki Santo Yosef Tanjung Balai Karimun, Provinsi Kepulauan Riau, Puspan Pangkal Pinang adalah gereja Katolik yang sejak tahun 1935 belum pernah direnovasi total. Ini Leonet Qingdao Shen Jili Wen Xian Balai Po, Binggang Zujiu Guanqi Sheng Ruo Shi Jiao Tang Jiao Qi。圣罗瑟教堂自从1935年至建成以来，至今未曾重修过。Gereja Katolik Paroki Santo Yosef adalah salah satu gereja tertua di Kabupaten Karimun, berdiri dan diresmikan sejak 18 Mei 1935. 自从1935年5月18日建好以来，圣若瑟教堂是一间最古老的教堂。Di saat Pastor Trun SCCC mulai menetap di Tanjung Balai dan menangani umat di Pulau Karimun dan pulau-pulau sekitarnya, Sugibawa, Kundur dan juga Ketaman atau Indragiri. 在那时 ，Trun SCCC 神父来到此教区，
服务和侍奉圣若瑟教堂，他服务本地还有基里文岛里外的一些小岛，例如苏基、摩罗摩诃、丹中巴都等等。Jemaat mula-mula adalah nelayan dari suku Tionghoa dan suku asli atau suku laut. 教友是大部分是华人，还有一些是本地的移民。Di empat kecamatan di Kabupaten Karimun hanya ada dua gereja Katolik. 基里文岛上只有两间天主教堂。Gereja Hati Kudus Yesus Sebati dengan kapasitas 600 orang dan jemaat sekitar 800 orang. 一间是在位于马地区，名为耶稣圣心教堂，只有600个座位，但是如今的教友已经达到800多人。Dan Gereja Katolik Paroki Santo Yosef dengan kapasitas 100 orang.Sementara jemaat sekitar 700 orang. 另外一间是在圣若瑟教区，圣若瑟教堂只有100个多位，但是如今的教友已经达到700多人。Sehingga jemaat beribadah hingga ke areal atap tambahan di samping gereja. 所以在他们听弥撒之时，还是主日间，一大部分的人都站在教堂的外面。Sekitar tembok hingga keluar pagar tanpa atap yang saat hujan maka jemaat akan berlari dan beribadah tanpa teratur. 有一些还站在教堂墙壁外，还有一些是在篱笆外。Dan jika hari panas maka jemaat khususnya anak-anak akan kepanasan. 如果是在鲜花社天气炎热的时候，孩子们将感到太阳的炎热。Selain itu kebisingan karena gereja Katolik tepat di pinggir jalan raya。另外还有吵杂声，因为教堂的位置是在大马路的旁边。Dan saat ini telah terbit IMB Gereja Katolik Paroki Santo Yosef tanggal 2 Oktober 2019 oleh Bupati Karimun。如今在2019年10月2日，我们已经获得政府的批准，圣若瑟教堂已经拥有重建的许可证。Saudara-saudariku yang terkasih dalam Tuhan， 在主内的兄弟姐妹们， ayo bantu kami dengan memberikan donasi ke rekening BCA atas nama panitia pembangunan gereja Katolik Santo Yosef Tanjung Balai Karimun。Sebagaimana di bawah ini. 在此，我们诚心诚意地呼吁大家，请大家的帮忙，伸出你的手，将你的捐款寄到以下的银行户口。Dan untuk informasi selanjutnya, silakan Anda kunjungi website kami. 接下来我们介绍。我们的网站的地址如下。Saudara-saudariku yang dikasihi Tuhan, terima kasih atas segala perhatian dan kemurahan hati Anda. Tuhan memberkati. 在主内的兄弟姐妹们，谢谢大家，感谢大家，愿主保佑你们。Gracias facimus tibi, propter magnam gloriam tua. Domine Deus praecelestis, Deus pater omnipotens.
你献上感恩之祭。这么多年来，你护佑我，常在你的爱里。不管大事小事，没有让我去做难，总有一双是非